Амар мэндэ, Хэжэнгын дунда һургуулиин наймадахи класстай Алина Уёлшина. Баснинууд «Шоно доктор». Нюур дээрээ налнашан, нюргандаа муу харшан, оньһон энээ үгэ одоол шонодо тарана. Олон хоногой туршада олзо бэдэрэг ологүй, хонид шоно нэгэтэй, хонид үбшэлөө гэжэ дуулажа, хара мэхэ бодобо ха. Аргажан боложо хубсалаад, аймшагтай бүдүүсхэй юм, хотошоо нохойһоо энги хонидто хорёо ороо юм. Эй, борход, үбдэшөө гүт? Эдгэхэт, эдгэхэт. Али багтанай үбдэнэб? Аргалхабди, аргалхабди, гэжэ шоно хонидто уринаар томонь шэлэжэ, нюргыень бариба. Мэхэтэй хүнүүд эгэл иимэ мэдэжэ, танижа абагты. Үгэ хэлэнь урин хондёо, үлэн бодолынь тад ондоо.